airport isila imini beqiphe airport elwela ngishimqhele elwela usitu sethu akekho umuntu omele uZulu njengami noyimpiliso kaZulu njengami kodwa kwazi ukusuka abantu abafana no 3 second abantu aba-actayo aba-actor abaqamba manga qambele ngisile sidala manga abazenza inyanga bengezona abazenza oprofessor bengebona ama-clown nje ayi-actelayo bese bona bezokwakhanda icontent umdlalo ngento engifilona eqiniso mina ngidlali mina phela iqiniso mina Tisekondi wazi kahle ukuthi lento lapha kwaya riqoqa exhaphaza unokoqela iparishi exhaphaza laba abanye abayizinduna bafaka impondo lapha kwazi ukuyosela nje behlanganiswe ndawonye bayashutha abazi ukuthi basebenza u3 seconds la bahola khona la online baqhashazwa kusetshenziswa igama lami ngoba o3 seconds ziyimbuzane ezithanda ukukhanya kodwa hayi ngenhloso yokuzobuza ukuthi ukhanya kanjani baze basondele ekukhanyeni ngenhloso yokucisha ngifuna nibuke ubuthakathi eniyibo kuleliso ngifuna ngabo 3 seconds ngoba akaphaphile nje kalezi ezinye inyanga eziphaphe kwaze weqa ezikhanda amabhilidi angekho ngiyamhlonipha ngalokho kodwa ngokuthi naye lo mjovo sumngene ujova isinene sodwa useze wamngena lo mjovo lo okufuna ukubukwa lenja le u3 seconds umgodoyi u3 seconds uwe lo ngiphaphela lapha e-airport mina ngifikile e-airport akaze ngixoshwe umuntu akaze ngixoshwe silo akaze ngixoshwe ndunankulu kaZulu akaze ngixoshwe umuntu imbono yami kohlezi kuyimbono yami nabantwana basedlunkulu ngangihleli nabo kwenzeka yonke into kodwa the sekuphelile base bekhanda istory bekhanda icash o3 seconds abantu becash ngaze ngamtshela mina ngifonela ukuthi mina ngidabula ngempama nambombo wanyo ngidabula ngempama nje ngoba uyangiphaphela uthena uphethe amakhosi uphethe isile sidala nalesi sisho siphethe iqamba ahlaza manga utakiwe wena 3 seconds wena magwisi kwahlela wena uyikhohlela uyithimsana nje khohlela uhlala ugwinyi ikhohlela usuku nosuku nje akaze ngibone mina nomphethe ishu nemuzi ithi angilolaka lobu bunuko yibo mina nomgodoyi angijwayele nje kabi mina lalela la ungizomlanda umkhulu into edala yafa ayisabe kufa isabe lutho futhi wena unyewona ngishinyanga nje uyisha nje